Zaj dab neeg mus tuag pem teb. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Hnub no ces kuv kuj rov qab npaj tau zaj dab neeg ntawm no coj los mus tham rau peb tau mloog. Zaj no kuj yog ib zaj dab neeg uas tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li, thiab kuj yog ib zaj dab neeg uas txaus ntshai kawg thiab. Yog li ntawd peb sib coj los mus mloog xws li nram qab no, saib kuv ho yuav muab piav tau zoo li cas. Puag thaum ntawd ces muaj ib niam txiv nkawd lub npe hu ua Vam Lwv no. Ces nkawd kuj nyob rau yav toj siab xwb, tab sis mas tsis muaj kwv tij li, vim rau qhov tias cov kwv tij ces lawv nyob lawv rau ib lub zos lawm no na, ho nkawd ces nkawd ho nyob nkawd rau ib lub zos lawm no. Ces nkawd kuj muaj li ob peb tug me nyuam thiab, tab sis mas tus leej txiv muaj muaj mob li ces ua neeb thiab nrhiav tshuaj rau pes tsawg los tsis zoo li. Ces nkawd thiaj li hu xov tooj los mus rau cov kwv tij uas nyob rau lub zos puag nram no. Lub zos nram no mas nws kuj tsis yog nroog thiab, tiam sis nws kuj yog ib lub zos uas nyob rau nruab nrab lawm no na. Ces nram lub zos no ces cov kwv tij kuj coob kawg nkaus li. Ces nkawd thiaj txawm hu xov tooj los mus rau ib tug kwv tij txheeb txheeb ze nyob nram lub zos no. Mas tus kwv tij no mas yeej koom pog koom yawg puag thaum ub los lawm no na. Ces ib niam txiv Vam Lwv nkawd thiaj li hu xov tooj los mus nrog tus kwv tij nyob nram lub zos no tham, hais tias seb puas muaj av nyob lawm thiab seb puas muaj liaj teb ua noj lawm. Yog muaj no ces nkawd yuav khiav los mus nrog cov kwv tij nyob rau nram lub zos nram no no. Vim rau qhov tias Vam Lwv muaj muaj mob heev li ces tus niam los nkawd tseem muaj ob tug peb tug me nyuam thiab ces nkawd yeej khwv tsis tau noj li, ces yeej txom txom nyem kawg nkaus. Ces thiaj li hu xov tooj los nrog tus kwv tij nram no tham tag ces tus kwv tij nram no thiaj li teb rau nkawd hais tias, Ob, hais txog av mas yeej tseem tshuav me ntsis thiab na. Yog tias neb los no ces peb mam li tu me ntsis av rau neb nyob thiab tu me ntsis liaj teb rau neb tau ua. Es yog hais tias pem neb tsis muaj kwv tij li thiab pheej muaj muaj mob li ces neb khiav los nrog peb nyob nram no los tau kawg, thiaj li muaj kwv tij thiaj li sib pab tau. Muaj ib hnub ces ib niam txiv Vam Lwv nkawd thiaj li sau khoom sau nra thiab tso vaj tsev tseg ces nkawd thiaj li khiav los mus nrog cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau nram lub zos nram nruab nrab no lawm no na. Thaum nkawd los txog nram no ces cov kwv tij lawv kuj sawv daws mus txiav tau ib co ntoo coj nqeeb coj los mus ua tau ib lub me nyuam tsev pheeb suab rau ib niam txiv Vam Lwv nkawd nyob npuab rau ntawm tus kwv tij ntawd ib sab tog tsev no na. Thiab cov kwv tij nram no lawv kuj tu tau ib qho teb muaj li 1 hais taj tawm tej ntawd rau nkawd tau cog nplej thiab cog pob kws cog ub cog no. Tab sis mas tus leej txiv muaj muaj mob li ces tus leej txiv yeej mus pab tsis tau tus niam ua teb li. Ho ob tug me nyuam los thaum ntawd tseem yau yau xwb ces yeej tsis tau txawj ua teb na. Ho tus niam ces thiaj li coj ib tug me nyuam ua nws luag mus ua teb, ho tseg ib tug yog tus hlob nyob hauv tsev zov nws txiv no na. Ces nkawd pheej ua li ntawd mus ib ntus ces muaj ib hnub ces tus leej txiv thiaj hais rau tus niam hais tias, Koj niam, cas kuv yuav muaj mob tag npaum no kuv mus pab tsis tau koj ua teb li. Koj ib leeg ua xwb es ua teb tsis qig li es yuav ua cas? Yog zoo li no ces coj ob tug me nyuam tso peb sawv daws mus teb, peb mus pw pem teb lauj. Es koj mam li mus ua teb ho kuv mam nyob hauv tsev, yog tias kuv ua tau mov no los kuv mam li ua mov ua zaub tos koj, es thiaj tsis khwv khwv koj thiab koj niam. No ces tus leej niam los kuj hais tias, Ua li ntawd los tau mas koj txiv. Teb los ntau ntau heev li, kuv ib leeg xwb ces ua tsis tag li, thiab pheej mus mus los los li no ces teb los nyob deb tsawv thiab ces cia peb sawv daws mus pw pem teb, koj muaj muaj mob ces koj mus nyob pem teb tso kuv mam li ua xwb los tau. Thaum nkawd sib tham tas li ntawd ces kaj ntug tag kis nkawd kuj npaj khoom ces nkawd thiaj li mus pw pem teb lawm no na. Mas nyob rau lub caij ntawd kuj yog lub caij ua liaj ua teb lawm ces cov neeg zej zog los kuj mus ua liaj ua teb thiab mus pw teb tas lawm thiab. Ho tus kwv tij uas nkawd los nrog nyob ntawd ces nws kuj mus pw pem teb lawm thiab no na. Tab sis mas lawv cov teb ces kuj nyob sib sib ze xwb, nyob tsis deb. Yog hais lus mas kuj tsis hnov, tab sis mas yog tias qw thiab tua phom tej ntawd no ces hnov na, nyob tsis deb thiab no na. Tsuas yog kem ib tug dej xwb no na. Ces thaum nkawd mus txog pem teb ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, nkawd twb mus pw pem teb ua teb tau ob hnub peb hnub lawm. Tus leej txiv los nws kuj nyob nws tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis muaj ib hnub ces tus niam thiaj sawv los mus ua tshais noj tag, ces tus niam thiaj li coj ob tug me nyuam nrog tus niam mus ua teb tom teb lawm. Ho tus leej txiv ces nws muaj muaj mob, nws ua tsis tau teb ces thiaj tseg nws nyob ib leeg hauv lub tsev teb. Ces tus niam thiab ob tug me nyuam thiaj li mus ua teb ib tav su, rov qab los txog los tsis muaj dab tsi thiab. Ces tus niam thiaj los ua su tsuag tsuag noj tag nrho, ces tus niam thiab ob tug me nyuam thiaj rov qab mus ua teb dua lawm. Ces tshuav tus leej txiv ib leeg nyob hauv lub tsev teb lawm xwb. Ces lawv twb mus ua teb ib pliag thaj tsam li 2 moos 3 moos ntawd lawm. Ces tus leej txiv tus mob mam li rov qab mob tuaj lauj. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv tus mob ces mob heev heev tuaj. Mas tus leej txiv tus mob no mas tsis paub tias xyov yog mob dab tsi na, tab sis mas tus leej txiv no kuj yog ib tug uas muaj muaj mob ces nws yuag yuag heev li thiab. Tej thaum yog hais tias nws tus mob mob heev tuaj ces tuaj yeem ua rau nws ntuav ntshav tau no na. Ces coj mus rau nais maum lawv kuaj los lawv yeej kho tsis tau no yom, lawv yeej tsis paub tias yog mob li cas thiab, ho nrhiav tshuaj rau los nrhiav tsis yoo zoo li no yom. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv tus mob rov qab huam tuaj ces rov qab mob dua lauj. Ces npaj ntawd ces mob heev heev ntag no na. Ces mob heev heev tag kev ces ua rau tus leej txiv ntuav ntshav kiag ntawd npaj ntawd. Ces tus leej txiv thiaj li tawm plaws nram zoov mus hu tus niam kom los no los tus leej txiv hu tsis nrov li lauj, qw npaum cas los qw tsis tau li. Rau qhov tias thaum ntawd ces mob heev lawm ces ntshav ces tawm ntawm qhov ncauj ces ntshav yeej nrog zis rau hauv av xwb no na. Ces tus txiv mus hu tus niam los tus niam ua teb deb deb puag tod thiab ces hu npaum cas los tus niam nkawd tsis hnov li ces tus leej txiv cia li rov qab los rau hauv tsev lawm. Ces tus leej txiv txawm cia li los pw twj ywm lawm xwb no na. Ces thaum tus leej txiv los pw twj ywm ntawd ces tus leej txiv txawm cia li tuag kiag thaum ntawd lauj. Tab sis mas ua ntej tus leej txiv yuav tuag ntawd mas tus leej txiv nws twb ntuav ntshav ntau ntau lo lub tsev ntawd tag os, hauv tej av tej qhov cub hauv ces yeej lo ntshav tag li no na. Ho ntawm tus leej txiv lub qhov ncauj ces ntshav tawm liab ploog xwb no na. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv twb tuag lauj, tus leej txiv twb pw hauv tsev tuag tib tug txhav txhav lawm. Ces tus niam thiab ob tug me nyuam ces lawv tseem rau siab ntso ua teb xwb tsis paub dab tsi li lauj. Ces twb ua teb ib pliag tsaus ntuj, 5 moos tawm twb yuav txog 6 moos hnub twb yuav poob ntawd lawm. Ces tus leej niam thiaj txawm xav zoj tias, Ob, tsaus ntuj thiab ces tshuav yawg Thaub ib leeg nyob pem tsev xwb, Thaub kuj muaj muaj mob thiab ces kav liam txhob ua teb tsaus tsaus ntuj tso, mus tsev los mus ua hmo noj thiab. Ces tus niam thiaj coj ob tug me nyuam nkawd los mus pem lub tsev teb no lawm no na. Ces thaum los txog ces ua cas tus leej niam saib nraum zoov ua ntej, cas pom ntshav liab ploog liab vog xwb. Pom ntshav mas ib kab ntshav mas liab vog nkag mus hauv tsev lawm. Ces tus leej niam thiaj li poob siab nthav tias, Ua cas zoo li no? Ces tus leej niam thiaj maj nroos nkag nplho hauv tsev ces mus saib ces tus leej txiv twb tuag tib tug txhav txhav lawm. Qhov ncauj ces ntshav li ntshav xwb. Ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd ces tus leej niam thiaj tsa suab hlo quaj lauj. Thaum ntawd ces tus leej niam ces ke quaj ke nyiav tib si li lawm no na. Ces tus leej niam quaj nrov nrov thiab hu tus leej txiv nrov nrov seb puas hnov li lawm, los tsa tus txiv tsis hnov li lawm, twb txhav txhav lawm na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus kwv tij uas nkawd los nrog nyob ntawd ces lawv txawm ua teb nyob rau sab dej ntawd sab tid, mas lawv daim teb tid mas yeej muaj ob peb yig nyob tid thiab os. Ces ua cas lawv nyob tid ces tus kwv tij tid thiaj hnov ua cas yuav muaj ib lub suab poj niam es yuav quaj nrov thiab yuav mus nyiav ua luaj li nyob rau sab tid. Ces tus kwv tij ntawd thiaj li tias, Ua cas lub suab poj niam tid yuav mus quaj nrov thiab nyiav nrov ua luaj li, es yog muaj teeb meem dab tsi li lauj? Ces tus kwv tij ntawd thiaj li hais kiag tau lawv ob peb leeg nyob sab tid ces thiaj li tias, Peb tau mus saib seb cas lub suab poj niam tid yuav mus quaj thiab nyiav nrov luaj li thiab nyiav tsis ntsiag li es yog ua cas? Yog niam txiv sib ntaus xwb los yog hais tias muaj leej twg ua cas tid lawm? Peb sim mus saib seb. No ces tus kwv tij ntawd thiaj coj tau ob peb tug kwv tij thiab ces lawv thiaj li los saib no na. Ces thaum lawv los txog ces yog yawg Vam Lwv lauj, yawg Vam Lwv twb tuag lawm no na. Ces yawg Vam Lwv twb tuag lawm ces cov kwv tij ntawd los txog ces lawv kuj tsis pom qab ua cas. Ces thaum ntawd ces twb tsaus ntuj lawm os, thaum ntawd ces twb tsaus ntuj li 7 moos 8 moos tsaus ntuj ntawd lawm na. Ces tsaus ntuj thiab ces tsis pom qab ua cas ces hu xov tooj mus rau cov nram zos kom lawv coj tsheb tuaj thauj lawm xwb lauj. Ces thiaj li hu xov tooj los mus rau cov nram zos ces cov kwv tij nram zos lawv thiaj li mam coj tsheb tuaj mus thauj Vam Lwv coj los mus pam rau nram zos lawm no na. Ces thiaj li coj Vam Lwv los mus pam tau ob peb hmo ces thiaj coj Vam Lwv coj mus faus tag lawm. Ces tom qab uas lawv coj Vam Lwv coj mus faus tag ces tus niam Vam Lwv no nws thiaj li tham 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 tau ib tug hluas nraug ces nws thiaj yuav txiv dua lawm thiab no na. Tab sis mas cuag li txoj hmoo tsis muaj thiab ces tus niam Vam Lwv no kuj mus ua lub neej tsis tsheej ces thiaj rov qab los dua. Ces tom qab no rov qab los ces thiaj rov qab yuav tau ib tug thiab no na. Ces twb los yuav li ob tug txiv peb tug txiv lawm thiab no. Tiam sis mas lub neej tsis tsheej li, ces thiaj rov qab los mus nrog ob tug me nyuam nyob thiab rov qab los mus zov ob tug me nyuam dua lawm xwb no na. Ces twb nyob mus tau ntau xyoo ces ob tug tub, nkawd ob tug tub no ces twb loj loj lawm lauj. Twb loj loj ces twb muab poj niam rau tus hlob lawm ho tus yau ces tseem tsis tau muab. Ces txoj hmoo tsis muaj ces niam Vam Lwv thiaj txawm mob mob thiab ces coj mus kho tom hoo maum thiab ua neeb kho pes tsawg los tsis zoo li. Ces niam Vam Lwv thiaj txawm tuag lawm thiab no na. Ho ntawm ob tug tub ces zaum no kuj yuav poj niam tag, kuj ua lub neej xws teb chaws lawm thiab. Ces zaj dab neeg no kuj yog ib zaj dab neeg uas tshwm sim muaj tseeb tiag tiag li. Yog li ntawd kuv muab tham coj los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no, ua tsaug.